Mālō. ʻI he kamata atu ʻi he lotu ʻa e ʻOtua. ʻI he efiafi ni, ʻo e 216, himi ko e Mita Lōlō. 216, Mita Lōlō, meʻa ke tau kula e kau tau ʻa e ʻEiki ʻo nā lotu siʻi. ʻE ʻoua ʻi he fuʻu mana ʻi he ua taha ʻo Mita Lōlō. ʻE mata ʻi he lotu ʻa e tau ʻEiki, ʻa e kau tau ʻa e ʻEiki ʻo nā lotu siʻi. ʻE ʻoua ʻi he fuʻu mamahi. ʻOtua Mafimafi. Ko koe ko ʻemau Tamai, ʻumaʻā ʻa e lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻAfio he langi ʻoku maʻutola, ka ko e tuʻunga toʻukupu ʻe maʻamaʻa kae fakafoʻituitui. ʻOku ke nāunauʻia ʻi he māʻoniʻoni, ʻoku ke fakamanavahē ʻi he fakamālō ʻi he fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. ʻOku ou huafa ʻoku fakaofo ko ʻAtonai, ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e melino. Teʻeki ai ke fakafufua ʻa e langi mo e fonua kuo fuoloa ʻi ai e kali ʻa hoʻo ʻAfio. Pea moʻoni e ʻaposetolo naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai ha meʻa ngaohi taʻe ʻiate ia. Naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui, pea ko e moʻui ko e maama ia ʻo e tangata. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he heke ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. Ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, ka ke pehē, tāpuaki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. ʻE tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe mo e ʻaneafi, hono hili ʻaneafi mo e leʻo ʻi he pō. ʻE ʻave ʻa kinautolu hangē ko e vai tape, ʻo nau hangē ko e mohe. Pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohu ʻoku tupu hake. Pongipongi ʻoku lau mālie pea tupu hake, ʻi he efiafi ʻoku tusi ko ia pea mae. Fakafetaʻi homau laumālie he fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu. ʻE movete he funga ʻo e fonua, fakakakato homau ngafa, ka tau mai ana ʻe home he fili mo e ngaahi faingataʻa. ʻE ʻumaʻumake pea mo e fai kuikuingata. Mālō hoʻo taulama mo hono moemoeʻi homau hala, kuo holoholo ʻa e laʻā ʻo e ʻaho, ʻoku mau ʻi he malumalu ʻo e pō. Fakafetaʻi, mālō e teu pea mo e tokonaki ʻa hoʻo ʻAfio. Ko hono ʻuhinga ʻoku mau fai ni ʻoku mālō ki ongo ki homau lotu. Lahi homau kaungāfononga kuo nau tō mohe he hala. Lahi ngaahi vakatala kuo nau fongia. Kae fakafetaʻi kuo lave mo tafoe kuo pelo ʻa e ngaahi folau ʻa hake mātuʻu ʻemau fononga kuo mau uesia ki taulanga. Kae fakamoʻoni mei ngātai ko e ʻEiki ia. Mo ʻene kau palōfita ʻoku ʻikai ko e vai ʻo e lea kuo mau kakau. Moana e ʻofa homau ʻOtua. Mau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. Homau ngaahi ʻulungaanga kotoa pē heʻemau tō ʻo mau moʻui. Sātana pē lelei ke tangutu ai. Ngaahi ʻemau moʻui ke mau hoa sao ka ko ho puleʻanga. ʻE lelei ʻo e fefine ʻoku kei toka lingolingo melino ʻa e ʻOtua he fungavaka Siasi ʻo Tonga. ʻOku kei malu hono ngaahi tuʻunga ʻoku kei laumālie pea sēpeni mo houʻeiki. Mālō, mālō pea kātoa ki he kalimuha matāpule. Tumuaki ʻo e fiefia ʻoku kei talamuka hoʻo ngoue. Mālō kei laumālie kau ā motuʻa. Fakatōtōlā ʻoku fai ke tō halangi ʻoku tafitonga. ʻOku moʻui atu homou tamaioʻeiki ki hoʻo ʻAfio. Mālō, laumālie pē pule mai fonua. Mamafa e vahefonua mau ʻuhuni pē hapai ʻo tuku ki hoʻo ʻAfio. Mālō, ʻoku laumālie pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Lakanga mo e fatongia ke poupou ai ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō e sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. Mālō, mālō pē, sakina ka mai ka vāhenga. ʻE, Paulu kae ʻumaʻā ʻa Tēvita. Kau faifekau kotoa pē ʻo e konifelenisi, mau fakamatala hingoa, fai ke lilo ha meʻa ki he ʻAfiona. Mālō pē kau sētuata fakakonifelenisi kuo ui mai ki Kolomuʻa ni, kae ʻumaʻā ʻa e kau sētuata he ngaahi kolo pea mo e mamafa ʻo e fatongia pea mo e lakanga. Kaveinga papai ʻo lua tuku pē ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻoku mālō pē kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Kau akonaki hono kotoa tuku pē ki he ʻAfiona. Mālō, mālō ʻa e siʻi kau malanga, mālō pē Tēvita, kae ʻumaʻā Fatui mo e siʻi kau mātuʻa ʻi loto fale. Kinautolu ʻoku ngāue ʻo ti fungavaka mo moʻui atu ki hoʻo ʻAfio. Kau leʻo malumalu. Mālō, mālō e talavou mo e finemui aʻusia ʻemau fānau. ʻOatu ʻemau lotu ki tuʻa na siʻi kāinga ʻoku ʻikai ke nau lava mai he efiafi ni ke fai lotu ai ho Laumālie. ʻE ʻikai ngalo falemahaki kae ʻumaʻā ʻa e ʻapi na, kinautolu tākoto mo e ngaahi faingataʻa, vetevete faingataʻa ʻa e ʻAfiona. ʻApi pōpula atu pē fau ai ho maama. Mālō ʻoku laumālie pē Palēmia ʻo e fonua ʻoku mau ʻi ai kae ʻumaʻā e kau taki kotoa ʻo e fonua ni. Maʻu pē Fīnau ki he Sautēkama. ʻAi ʻo ko he Niuē ʻi Latoni, ʻo mo e Pulu Kaungāʻapi Mumui pea ʻuluaki ki Hoʻo ʻAfio. Mālō pē Kingi ʻApefu kau Tonga, pea lau ko fia pē homau hau. Ko uona e kama e Taʻahine Kuini pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Laumālie pē ʻa e Pilinisi Mika Masitai Kakala mo hono fale. Mālō, mālō pē Palēmia, kau Minisitā Ngāue, Puleʻanga Tonga, kei Tonga pē Tonga ko e mau mataʻikoloa. Mālō kei fakalaumālie pē ʻa Tupulotu pea mo e fatongia mo hona kanga. Ngaahi misiona fakalaumālie mo e Siasi ʻo Tonga Haʻapai ʻUluaki tuku atu ki Hoʻo ʻAfio. Mālō, mālō e laumālie pē Talēkita Pule. Pea mo hono fale, Kaiga Sekelitali Lahi mo e fakamāʻopoʻopo. Maʻu e pule ʻo Tonga ʻEiki he Kaiga Funga Fonua. Haʻapai ʻUluaki, Haʻapai Hako, Vavaʻu ʻEna, Ongo Niua, ʻOtu Motu, Loto Tonga, Haʻapai ʻUluaki tuku ki Hoʻo ʻAfio. ʻOtu muli na, potu kotoa pē movete e Siasi ʻo Tonga. Langa pē fakaʻakiʻaki he ivi ho Laumālie. Taimi loloto kae foki mai kiate kimautolu mo e efiafi ni. Tamai ʻEiki, vilingi e moʻunga ko e fakafotula pē ʻoku fai. Hāʻele mai ho Laumālie, hiki ʻa e poto ʻo e tangata, malanga ho malanga, ko e folofola ho folofola. Fakatoukatea tuʻutuʻuni mo e tānaki, fai ko homau faka mo homau fai. Hila mo e lotu ke toe ke tau ngāue fakataha mo Hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai ʻa homau Tamai, ko homau Tofua, ko hoʻo fānau. Holo ki lalo ko e kotoa ngaahi mālohi ʻo e tuʻunga pē Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ke lau ke, ko e meʻa malanga e toki ʻoku ʻai. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, 10 e vahe. Ko e vahe ʻoku 22 ʻaupito te u kamata lau pē mei hono 25 mo e palakalafi ki hono 34. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, 10 e vahe, te u lau mei he 25 mo e palakalafi ki hono 34. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea vakai, naʻe tuʻu hake ʻa e akonaki ʻi he fono ʻo ʻahiʻahi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ko e hā te u fai ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata? Pea ne pehē kiate ia, Ko e hā kuo tohi ʻi he fono? ʻOku fēfē haʻo lau? Pea lea ʻo ne pehē ange, Te ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo ho laumālie kotoa, mo ho mālohi kotoa, pea ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Pea pehē kiate ia, Kuo ke lea totonu, fai eni pea te ke moʻui. Ka ʻi heʻene fie fakatonuhia ia, naʻa ne pehē kia Sīsū, Ko hai hoku kaungāʻapi? Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange, Ko e tangata ʻe toko taha naʻe ʻalu hifo mei Selusalema ki Seliko, pea muʻomuʻa ia ʻe he kau kaihaʻa. Pea naʻa nau vete ʻiate ia hono ngaahi kofu, mo taaʻi ia, pea nau ʻalu mei ai kuo ne mei mate. Mo ʻene ʻalu ange ʻa hotau ʻEiki ʻi he hala ko ia, pea mamata ia ki ai, pea ne ʻalu ki he kauhala ʻe taha. Pea mo ha Līvaite foki kuo hoko ia ki he potu, pea haʻu ʻo mamata, pea ʻalu ia ki he kauhala ʻe taha. Ka naʻe fononga ha tangata Samēlia ʻo hoko ia ki he potu naʻe ʻi ai ia, pea kuo mamata ia ki ai, pea ne manavaʻofa lahi. Ko ʻene ʻalu ange ʻo nonoʻo hono lavea mo ʻiniki ʻa e lolo mo e uaine. Pea ne fakaheka ia ki he manu mo ne ʻomi ia ki he fale tali fononga ʻo ne tauhi ia. Ko e kamataʻanga ia ʻo e lēsoni. Ko e 2019 kuo tau lōloa, ʻiate kitautolu ʻi Valanga, kau sōtia kuo ui ʻe he ʻOtua, mou laka atu muʻa pea tau toe ikuna. 2019 ko e meʻa tau lōloa, ʻiate kitautolu ʻi Valanga. Laka kau sōtia kuo ui ʻe he ʻOtua, mou laka atu muʻa pea tau toe ikuna. Ko e veesi ʻoku manako e loto ke fai mei ai ha malanga ʻo e tino. Pea pehē he lēsoni naʻe lau. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke. 14 e vahe, ʻoku ʻi ai ʻa e 31, 32 mo e 33. ʻA ia ʻoku pehē. Mo ʻene ʻalu ange ha tauʻaʻeiki ʻe he kauhala ko ia, pea haʻu mamata. Pea ne ʻalu ia ʻi he kauhala ʻe taha. Mo ha Līvai te foki, kuo hoko ia ki he potu, pea haʻu ʻo mamata, pea ʻalu ia ki he kauhala ʻe taha. Naʻe fononga ʻa e tangata Samēlia. Pea hoko ki he potu naʻe ʻi ai ia, pea kuo mamata ia kiate ia, pea ne manavaʻofa lahi. Naʻa ku lau ke toe fakahā atu ko e Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke. 10 e vahe ko e 31, 32, mo e 33. Mo ʻene ʻalu ange ʻa e taulaʻeiki ki he kau, ki he hala ko ia. Pea mamata ki ai, pea ne ʻalu ki he kauhala ʻe taha. Pea mo ha Līvaite foki kuo hoko ki he potu, pea haʻu ʻo mamata, pea ʻalu ia ki he kauhala ʻe taha. Ka naʻe fononga ʻa e tangata Samēlia, pea hoko ia ki he potu naʻe ʻi ai ia, pea kuo mamata ia ki ai, pea ne manavaʻofa lahi. Ko e kātoa ia hotau potu folofola maama. Mātuʻaki ʻapasia ki he Tolu-Tahaʻi ʻOtua ʻoku nau ʻafio ʻi loto langi. Tapu ki hono fofonga fakapotopoto ʻi māmani ke folofola. Tapu ki he potu tapu ni, pea tapu ki he Sepe mo Houʻeiki. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō. Tapu ki he Pule ʻo e Vahefonua. Tapu ki he Pule ʻo e Feʻanga. Kau vāhenga, Saina, Tamae, Tame, Tēvita, Sekelitali pea mo e kimoutolu kau faifekau kuo ui mai ki Kolomuʻa ni, kae ʻumaʻā e kau sētuata, kau konifelenisi, fakafua e kaveinga ʻo e siasi, pea tapu atu ki he Tēvita mo e Fatuʻi, kau tangata ʻi loto fale. Kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā e kau akonaki, kau malanga, talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pea talangata ʻe te au fai ki tuʻa mamaʻo ʻaupito ʻaupito. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fai ha tautaufā, taukau kau ʻatā ki he folofola ʻo e efiafi ni. Ko e kapau te tau sio ki he ako, ʻoku ʻi ai ʻa e potungāue ako. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e minisitā ako, ʻi ai pea mo e talēkita ako, pea ʻoku ui leva pea mo e kakai ki ai ko e kau faiako, ʻo nau fokotuʻu e ako. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku teuʻi ai pea mo e kau faiako, koeʻuhi ke tufa ki he ngaahi kolo, ke akoʻi e faʻahinga ʻo e tangata ke nau poto. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku poto, ʻoku toe ko e meʻa tatau pē, ʻoku toe tufa pē mo kinautolu ki he ngaahi kolo. ʻI he fakakaukau tatau ko hono akoʻi e faʻahinga ʻo e tangata, ko e faʻahinga ko ē ʻoku vale, ko e fakatapu pē ʻatā e malanga. ʻOku tuku ia pē mei he taʻetokanga. Ko e hoko mai ʻa Sīsū, haʻu ʻa Sīsū ʻo hoko ko e faiako, ʻo fai ʻene faiako, ko ʻene malanga, ka ko e faiako. Pea hāʻele ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu ʻene ako, pea ui ki ai mo ʻene kau ako. Pea hāʻele ʻa Sīsū ʻene kau ako, pea poto ai e toko 11. Kae vale ai e toko taha. Pea mou meʻa e talanoa ko ia ʻo Siutasi naʻa ne lava kia Sīsū. Pea ko e fehuʻi leva. Ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, ʻi ai nai ha taimi kuo tau lavakiʻi e ngāue ʻa e siasi, ʻikai ha faifekau, ha faifekau, pe ko e maʻu, tangata malanga, tangata malanga, akonaki, akonaki. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai kia tautolu. Ka ʻoku ou tui pē, ʻikai ke ʻi ai ha kakai pehē ʻi hotau siasi. Akoʻi ʻe Sīsū ʻene kau ako. Pea meʻapango ko e tupu mei he taʻetokanga. Ko e lolotonga ʻa e ako ko eni ʻa Sīsū naʻe fai. Pea ne hanga leva ʻo fakanofo e toko 70 ke nau ō ʻo malanga ʻa e ongoongolelei ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoange kiate kinautolu e mafai ke nau ō ʻo fakamoʻui e ngaahi mahaki kotoa pē, mo e hangatāmaki kotoa pē, pea kapusi mo e kau tēvolo. Mou fakamāʻopoʻopo pē ke talanoa mahino. Ko e foki mai ko ē ʻa e kau ākonga, ʻa e toko 70 talaange kia Sīsū, mo ʻenau fiefia, kuo mau ikuna ʻi ho huafa. Lolotonga talanoa ko eni ʻoku hū mai ki he tokotaha ko eni pe ko e, ʻa e akonaki ʻi he fono pe ko e loea, tangata poto ʻi he lao. Foki mai e toko 70 pea nau talaange kia Sīsū, kuo mau ikuna. Talaange ʻe Sīsū, ʻio. Neʻineʻi ke u sio ki he tapa ʻa e langi, ʻa e ʻuhinga he pē langi, ʻa e toutou tō ʻa Sētane. Kae ʻoua naʻa mou fiefia ai, ka mou fiefia he kuo tohi homou hingoa ʻi he langi. Tuʻu hake ai ʻa e kiʻi talavou ko eni kapau naʻa mou meʻa ki heʻetau lēsoni, pe ko e tangata ako lao, tangata loea, pehē kia Sīsū, ko e hā e meʻa ke u fai ke u maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻosi lau he fono, pea fakamatala, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa mo ho mālohi mo ho ʻatamai. ʻOfa ki ho kaungāʻapi hangē pē ko koe. Ka ko e meʻa naʻe fie fakatonuhia ʻe ia, ko fē ho kaungāʻapi? ʻE fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ko eni ʻoku tau vēkeveke ai. Mo ʻene ʻalu ange ha taulaʻeiki hala ko ia, pea mamata ia ki ai pea ne ʻalu ki he kauhala ʻe taha. Pea mo ha Līvai ʻe hoko, ʻoku hoko ia ki he potu pea haʻu ʻo mamata, pea ʻalu ki he kauhala ʻe taha. Ka naʻe fononga ha tangata Samēlia. Pea hoko ia ki he potu naʻe ʻi ai ia, pea kuo mamata ia ki ai. Pea ne manavaʻofa lahi. Ko e kātoa ia hotau motu folofola malanga. Hā mai pē ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa mai ʻuluaki. Ki he meʻa ʻa e kau tangata naʻa nau fai heʻenau mamata ki he tokoto ʻa e kafo. Ko hono ua, ko e hā ʻa e ngāue ke tau fai? ʻUluaki ke tau malanga, tau talanoa ko e hā ki he meʻa ʻa e kau tangata he hā e meʻa naʻe fai heʻenau mamata ki he tokoto ʻa e kafo. Ko e veesi 31 pehē ko e, toki haʻu ʻa e taulaʻeiki. Kapau te tau ʻai ke mahino ko e tau pehē pē ko e faifekau. Haʻu ʻa e faifekau ʻo sio ki he tokoto ʻa e tangata ko eni heʻene toʻo ʻi he mamahi. Pea sio pē ki ai pea fakavave ia ʻo ʻalu. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha taimi pehē ʻi heʻetau tulituli ki he taimi ʻo ʻetau lotu he ngaahi vāhenga ʻoku ui tautolu ki ai. Pea tau tuli ki he taimi ka ʻikai ke tomuʻa faitoʻo e lavea kuo toʻo ʻi he veʻe. Ka ʻoku hangē ko e tautolu he lēsoni ʻo e efiafi ni. Ka ko e meʻa mahuʻinga. Ko e meʻa ko e mahuʻinga ange. Hangē ko eni, kapau ko ha siueli ʻoku faʻo ha kiʻi pulasi ʻata tuku hoto fale. Ko e hū mai tangata, ha tangata mo ha fefine pē, sai, mahuʻinga kotoa pē ngaahi meʻa kotoa ko ē, ka pē pē meʻa mahuʻinga ʻi fale. Ko e meʻa mahuʻinga taha, mahuʻinga ange, ʻa e meʻa ʻoku faʻo ko ē he foʻi pulasi ʻata. Sai, ʻoku ou tui ko e kaveinga ia ʻa hotau ui. ʻOku ui kitautolu, ke tau ō ki he ngaahi kolo, pe ko e hā e ui, ʻa e ui fai kia koe, kuo pau ke tau ō ʻo fakamoʻui ʻa e ngaahi kakato ʻoku kei tokoto ʻi he siasi, pe ke tau ʻi fē ʻe tokoto, ko e meʻa ke ʻahia. Ko e tama ko eni, he ʻasi he fakamatala ko ē ʻa e talanoa, ko e kau kakai naʻa nau ako maʻuloto e fono ʻa Mōsese, ko e mata ki he mata pea mo e nifo ki he nifo. Ako maʻuloto ʻa e lao ʻa Mōsese, pea moʻui ʻaki, kae ʻikai ke fai ki ai. Haʻu pē ia ʻo sio mai ki heʻene tokoto, pea afe ia ʻo fakalave ʻo ʻalu. Ko e faʻahinga ʻofa, ʻoku ʻikai afe kae ʻalu pē. Kapau ʻoku mahuʻinga ʻa e kafo. Kapau ʻoku mahuʻinga ʻa e kafo, ʻi he taimi ko ē ʻoku ou tuli ai ki he potungāue. Meʻa ni te u tuli ki he potungāue ke kamata e lotu, pea toki haʻu ai mo e fakamoʻui, pea kapau te u foki mai ko e mate ko e hā leva ʻa e fehuʻi ko ē conscience ʻoku kiate au. Ko e tōmui he kuo mate. Naʻe totonu ke tomuʻa fai ē, ʻa e meʻa ko ē, ka toki ʻai e meʻa ko ē. Lava pē lotu ē ke toloi he ko au ʻoku pule ki he taimi. Te nau pē ko e fakataha he langi. Ka ke moʻoni, naʻe moʻoni pē ʻa e angahala naʻe fai. Pē ke mate, pē ʻofa pē ke mate. Pea ʻikai nounou pē meʻa ko e haʻu mo e Līvai. Tau pehē pē ko e sētuata, ko e tangata akonaki ʻi he fono. Ko e faʻahinga moʻui tatau pē. Ko e kakai eni naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū, nau kofu tōtōlofa pea tuʻu holo he ngaahi veʻehala pea nofo he ngaahi fale māʻolunga. Akonaki ʻaki ʻa e fono ʻa Mōsese kae ʻikai fai pē. Ko e kakai eni ʻoku nau tāpuni e puleʻanga ʻo e ʻOtua mei he kakai. Haʻu pē ke fakasiosio atu e meʻa tatau pē ke ʻalu. Kae ʻikai ke afe. Pea ko e tala totonu moʻoni pē, ʻa e mate tuku pē ke mate. Neongo ʻofa ki ai. Pea hili pē ko ia mo e taimi nounou mo e aʻu atu ʻa e tangata Samēlia pe ko e Samalitani. Ko ʻene fou mai pē hala ʻo ne ongoʻi ʻa e toʻe ko ē ʻa e kafo. Pea hifo leva ʻo toʻo hake ʻene uaine pea mo e lolo ʻo faitoʻo hake. Pea haʻu hono lave. Ko e pehē ʻe he tangata ko ʻIlaiuti, ko e tama faifekau pālangi. Pehē tokua ko Selusalema ko e kolo ʻo e ʻOtua. Pea ko Seliko ko e potu ʻo e mate. Ko e tokoto ko ē, ko e tangata naʻe fononga ko ē mei Selusalema ki Seliko ʻo moʻua ʻe he kau kaikaʻa. Ko e ʻuluaki mate ʻa ʻĀtama he angahala. Pea ko e nautolu ko ē naʻa nau taaʻi ia, ko e tēvolo naʻa ne taaʻi ʻa e angahala ʻo mate ʻa ʻĀtama. Pea hanga leva ʻe he tēvolo ʻo toʻo ʻa e foʻi kofu tuʻa, naʻe kofu ʻaki e māʻoniʻoni ko ē ʻa e tangata he faʻu ʻa e ʻOtua. Pea hanga pē ʻOtua ʻo tuitui ʻa e kofu mei he kiʻi manu ʻo ʻĀtama pea mo ʻIvi. Kae kehe, ka ke toʻo ʻe he tēvolo e foʻi lāngilangi ko ia ʻo e tangata, pea tokoto ʻa ʻĀtama ʻi he angahala ko ia, ʻo ʻatau afuhia kotoa ai. Pea kapusi leva taimi ko ē Kalaisi. Pea ko e fononga naʻe ʻikai toe ʻi ai hano taumuʻa. Ko e mate mo e mā ʻa e tangata, naʻe pau ki he tangata. Pea tokoto ai, kae manatu ʻOtua ki he ʻofa naʻe fai he kamataʻanga ʻi he Sione 3:15, naʻe tuku ia ko e hako vetiveti mo e lahi ʻo e ʻulungaanga. Ka ke foki ʻa Sione 3:16. Naʻa ku pehē ko māmani, naʻa ne foaki ʻa e tangata ʻe fātuku. Ko e ʻofa tui kiate ia, ko e ʻofa maʻu ʻe he tangata. Ka te pehē leva ʻe ʻAisea 53:7. Naʻe lava ʻa hotau ngaahi angahala, naʻe fakapau ʻa hotau ngaahi hia, naʻe ʻiate ia tautea ʻa e kovi naʻa tau fiemālie. ʻI hono ngaahi taʻa tau moʻui ai. Sai, ko ʻetau tokoto he kafo. Naʻe ʻikai ha taha ʻe haʻu ʻo tokoni. Naʻe pau pē ke mate mo e mā ia. Ko e tangata ko ē naʻa ne hanga ʻo hokaʻi e fakaʻapaʻapa ʻa Sīsū, naʻe poʻuli hono fofonga ʻe taha. Naʻa ne hokaʻi e fakaʻapaʻapa ʻa Sīsū ʻo tauʻa ʻa e toto pea mo e vai, ʻo afu ia hono mata pea ʻā hono fofonga, pea tala ʻe he fāmili, ka ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e vai pea mo e toto ko ia, ko e taipe ʻo e uaine pea mo e lolo ko ia. Naʻe haʻu mo Sīsū ʻo faitoʻo kitautolu heʻetau kafo he angahala mei he kamataʻanga. Pea lava ai hotau laumālie. Naʻe ʻi Kalētia, ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo, naʻe ʻikai haʻu ʻa Sīsū ko ha meʻa mahuʻinga ʻene hoko ko e malaʻia heʻene tautau he ʻakau. Naʻe ʻikai ko ha meʻa mahuʻinga ia. Tuku pē Sīsū ko e hā e lao ʻa e kakai Siu pea tuku ai pē ia. Ko ʻenau lao ʻanautolu. Ka ʻi ai ha tangata tautau he kolosi, tangata malaʻia ia. Naʻe ʻikai tokanga ʻa Sīsū ki ai. ʻI heʻene hoko ko e malaʻia. Ka naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he tatau ko ē naʻe ʻai ʻe he ʻOtua ʻi he teponi mo au ʻi he kamataʻanga. ʻA e ʻīmisi tatau pea mo e anga. Hoko mai ʻa Sīsū. Vete kitautolu. Pea mei heʻetau tokoto ʻi he kafo he angahala. Ne fakaʻatā e matamau ko ē naʻe tāpuni, fakaʻatā pē ko ha taha pē, ke halanu pē, ʻo takai pē. Ko e fakaʻatā ko ia, kuo pau ke fou kotoa pē ʻia Sīsū, Sione 14 veesi 6. Ko au pē ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui, ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou pea tau fou he matapā ʻia Sīsū ki he Tamai. ʻE ʻikai ke lava ia heʻetau misinale lahi mo ʻetau ʻīkile lahi ke ne ʻave kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻikai. Fai pē ngaahi fatongia ko ē ʻoku maʻu ai e tāpuaki. Ka kuo solo mai Sīsū, ko au pē ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui, heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe fou ha feituʻu kehe, fou kotoa pē ʻia Sīsū. Ko e hanga leva he tangata ʻo ʻave ʻa e kafo, ʻo ʻave ʻo tau ʻi he fale tali fononga. Ko e taipe ko ē ʻo e fale tali fononga, ko e fale lotu. ʻAlu ʻo tau ʻi he matāpule, pea ʻi he pongipongi ai ke ʻalu, pea ne hanga leva ʻo ʻoange ʻa e foʻi tēnali ʻe ua ki he tauhi fale, tau pē pē ʻo ʻoange ki he faifekau ʻi he fale lotu. Tau ia ki ai, pea kapau ʻe toe ʻi ai hano toe moʻua, te toe foki mai ʻo totongi. Ko e peni ʻe ua ʻi ʻĒsia Hato, ʻenau tokoni ko ē ki he kau faingataʻaʻia, ʻoku peni ʻe taha. ʻA ia ʻoku fakafuofua ki he paʻanga ʻe 5 sēniti ʻe 50. ʻOku maʻa Sīsū liunga ua. Tānaki atu e 550 ki ai ʻo maʻu e fika ko e 11. ʻA ia ko e toko 11 ē naʻe poto ko ē heʻene kau ākonga. Ka ko e peni ʻe ua naʻe ʻoange ko ē ki he tauhi fale, ko e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻaki hotau faitoʻo. Ko e meʻa ʻoku kiu ai atu ai e kau faifekau luani, ko e peni ʻe ua ko ia. Fuakava motuʻa, fuakava foʻou, ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui hotau laumālie. Pea ko e taha ia e meʻangāue kimautolu, kuo ui koe ki he ngāue, ko e meʻangāue ko ia. Ko e taimi ʻe taha, faʻa pehē ʻe niʻihi, tokosiʻi e kiʻi siasi. ʻOku ʻikai ke maʻu ha kelesi he lotu. Pea ka ʻoku puli ai e tokolahi, ko e ui ko ē kimautolu, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku mau ō mo ia. Pehē ko ē ʻe he ʻaposetolo, Sione ʻuluaki, naʻe ʻi he kamataʻanga e folofola, pea naʻe ʻOtua e folofola. Veesi 14 pē ʻo e vahe ʻuluaki pē, pea naʻe hoko e folofola ʻo kakano, pea nofo ʻiate kitautolu. Pea naʻa mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Sai, ko e foʻi meʻangāue ia ʻoku tau ʻalu mo ia. Pehē leva ʻe he ʻaposetolo, ko e Tohi Tapu kotoa pē ko e fakamanava, ʻaonga ki he akonaki mo e fakalotu mo e fakatonutonu, fakapoto ki he māʻoniʻoni. Pea pehē ʻi Hepelū, ko e folofola ko e hele fakatoumata, māsila, hangē ia e hele tā. Pea ʻoku ne aʻu ki he hokotanga e anga e ui, hokotanga e ui, pea mo e uho, pea mo e vahe ʻo e loto mei he laumālie. Pea pehē leva ʻe Sīsū ʻia Mātiu 28 veesi 18 ki he 20. Pea ʻalu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu pē, kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Ke ʻalu kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tala kiate kimoutolu, pea vakai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fuʻu ivi mālohi ia. ʻOku ʻikai ke te ʻalu tokotaha. ʻOku te ʻalu mo e ʻOtua. Ko e 2020, te u hoko, ʻe lolotonga ʻi he pīsone. Te u hoko ke u ʻatā, ʻosi mahino ia mei he case manager te u ʻatā. 2020. Pea ʻalu ange leva hoku hoa pea mo homau ʻofefine. Pea fai ko ē hopo. Pea talamai ʻe he loea ke te toe nofo koe ia ʻo ʻalu ʻo ako. ʻO fiemaʻu ke fakakakato e ngaahi meʻa ko eni kae ke lava toki ʻatā. Kosi. Ki he drugs pea mo e alcohol. Ko e taimi ko ia, ʻoku ou sio ki he ʻofefine mo e hoa, ʻoku na ʻutuʻutufia. ʻOsi pau hona loto te u ʻatā mai, ka kuo toe haʻu e ongoongo ia, kuo toe nofo pē. Mau hū mai ki tuʻa ko Talau, tuʻu mo tangi. Mou ʻilo, ʻi ai meʻa ʻoku tokanga mai ʻOtua kiate au, ʻi ai meʻa ʻoku tokanga mai. Ko e hoa ʻeku tangutu ko ē. ʻI ai meʻa ʻoku tokanga mai ʻOtua kiate au. Fiemaʻu ke aʻu e folofola ki he prison ko eni te u ʻalu ai ʻo ako ai ʻo siʻi ke lava. ʻOku tokanga mai ʻOtua ke aʻu e folofola ki he. Ka ko e taimi ʻoku hū ki he prison, naʻe fai ai ʻa e ʻaukai ʻaho tolu ʻi he uike kotoa pē. Mōnite, Pulelulu pea mo e Falaite. Pea naʻa ku ʻalu pē ki he ʻOtua ke ʻi ai ha taimi lolotonga ʻi he prison ke fai ha ngāue ki he kakai ko ē ʻoku ʻi he prison. Pea ko e lea ko ē naʻa ku lea ko ē ki hoku hoa, mo e maʻu fefine. Naʻe ʻikai ko e lea naʻa ku, mai ko e laumālie naʻe ʻomai, ʻo ne ʻomai e lea ko eni kiate au. ʻOku tokanga mai ʻOtua kiate au, fiemaʻu ke aʻu e folofola ki he pilīsone. Kae kehe, pea ko e foki mai ʻa e hoa pea mo e fefine, pea aʻu ki ha taimi kuo ua ange pea mo e kiʻi motuʻa Tonga. Pea mei Houma, mau toutou Tonga ia he pilīsone ko ia. Ka mau alea leva ke mau fai ha ako Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e kau pōpula. Pea ko e Sāpate kahaʻu tau kamata ʻetau ako Tohi Tapu. Pea tau ke kamata au, pea hoko ko e Sāpate hoko mai, pea Sāpate ko ē pea ʻomi e tama, ʻo tama ʻikai. ʻOku ʻikai pē ke ma teitei ʻilo maʻu ki he Tohi Tapu. Ka ke ʻai pē koe. Pea ko e ʻaho kotoa, ko e pō kotoa pē, ko e mau loka pē he nima, maʻu meʻatokoni, kuo folahi hake e Tohi Tapu fakapālangi mo e fakatonga ʻi muʻa ʻiate au, ʻikai ke hūsai e lea. Ko e ʻaho pē ko e fakamaumau ko ē ke maʻu e ʻaho mohe. ʻI kui ku pē, pē kuo lava ha miniti ʻe fiha mo e toe ava e ʻoka ke mau hū ki tuʻa. Ko e meʻa naʻe fai. Talaange ʻe ʻOtua, tala au, te u lava he fakapālangi. Kae fai leva ʻeku tohi, ʻi he Tohi Tapu fakatonga, kae fakatatau pē ki he fakapālangi. Kae ʻalu ʻo hoko ʻosi maʻu ʻa e lea fakapālangi ʻi he meʻa ko ē te u fai ki he ako Tohi Tapu. ʻOku ou fakafetaʻi atu he ʻEiki, ʻa ʻene ʻomai ʻa e faingamālie ko ia ke fai ʻa e ako Tohi Tapu. Pea naʻe fiemaʻu leva ke hiki ange mo e hingoa kinautolu ko ē kau pōpula. Ke ʻai ʻenautolu fakalongo lelei ki heʻenau ō ko ē ʻo hopo. Ko e fakamoʻoni pau ia ki he fakamaau, kuo lava ha tangata ʻi he pilīsone ʻo liliu, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fai ʻe he Laumālie. Pea naʻe ʻi ai pē mo e kau fakatanga. Ko ʻenau pehē ko ē, ʻe anga fēfē ʻenau tui mai kiate au ʻoku fai ʻa e Tohi Tapu, ka ʻoku ʻi ai ko e fuʻu kau pōpula tatau pē kimautolu. Nau nofo pē ko e moʻoni ko ia. Ka ko e moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua ko e moʻoni nau nofo ai. Fiemaʻu ʻa e folofola ke ʻai. Ka ʻoku leva ke Sāpate fai ʻa e Tohi Tapu, tala ki he pule pilīsone. Ke ne ui ange he sipika, ʻi ai pē ha taha ʻoku fie moʻui pea haʻu. Kae fai pē, fai pē, fai pē, ʻo mei ʻosi ʻa e kau pōpula. ʻEnau ō mai ki he ako Tohi Tapu. Pea maʻu ai e kiʻi laʻi pepa. Ko au ko e faifekau ko ē pilīsone ʻi he lolotonga ʻeku ʻi ai. Pea naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ko e fakaʻamu pē ko e meʻa ko eni ʻoku ke ʻomi kiate au he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ou fiemaʻu ʻa e tuʻunga ko ia ke u hoko ki ai. Lele mai, pau mai ki he pule, talamai pule, fiemaʻu ke ta talanoa. ʻO kau pē ki ai, ta talanoa. ʻOku ʻi ai pē au ia he ui ko ē he tau malanga taha, ko e faifekau he pilīsone, ko e kuikui pē tangata mo pē ʻOtua, fakamālō atu. ʻI he tufakanga ʻoku ke ʻomai maʻaku. Pea ʻoku ou tui. ʻAfio pē ʻOtua, pea ko e ngaahi laumālie ʻe fakamoʻui ʻoku nau kei tatali mai. Ka ʻoku ʻiate ia pē matapā ke fakaʻau. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fekau kitautolu, mo e falala mai ʻa Palesiteni, pea mo e pule, ko ʻetau ngāue, ke tau ō ʻo fai e ngāue. Ko ʻetau ō ʻo fakamoʻui e ngaahi kafo ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua kapau ko e Siasi ʻo Tonga. ʻIkai. Ko ʻetau ō ʻo fakamoʻui e ngaahi kafo ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi lōloa ʻa e malanga, mou fakamāʻopoʻopo moutolu ki ai. Hono ua ko e ngāue ke tau fai. Ko e talaange ʻe he tangata ko ē naʻa ne faitoʻo e kapote, ʻalu, pea kapau ʻe ʻi ai ha moʻua ʻa e matāpule kiate koe pea te u toe foki mai ʻo totongi. Ko e talaange ʻe Sīsū ki he loea ko ē, ke pehē ko hai ʻi he toko tolu naʻe kaungāʻapi, pe ko e tangata naʻe kapo? Pea talaange leva ʻe he loea ni, ʻa e tokotaha ko ē naʻe afe ko ē ʻo faitoʻo e kafo. Talaange ʻe Sīsū, ʻalu, pea ke fai pehē pē. Ko e fekau atu ʻe Hofili ke mou ʻalu ha maile ʻe taha, ʻai ke ua. Sipili hoʻo vahe pea fuli atu mo ko Sīsū ia. Ka ko e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa, ko hotau mālohinga ia ke tau ngāue ko e faifekau. Ka ko e ngāue ke tau fai, ko ʻetau ō atu ʻo feinaʻi e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea kau kafo ē, ʻoku nau kafo pē hotau ngaahi takitaha. Mahalo ko ʻemau fuʻu tokanga ki he tuku ʻa e lotu pea mau faikau ka ke ō ʻo ʻai ki ai. Toki ʻilo pē kakai ʻoku ʻikai he tikite. Tau mahuʻinga. Mahuʻinga hotau fekauʻi, he ko e fuʻu fatongia mamafa. Ka ko hotau tautea ʻo tautolu ʻoku makehe mei ha toe tautea ʻi he kakai ʻo e siasi. Mautolu ko eni ʻoku malanga atu. Fiemaʻu ke fakamoʻui e ngaahi kafo kotoa pē fakalaumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ē, kātaki e vaivai malanga, toki foki atu ki ʻapi ʻo ʻosi ai hotau malanga. Ko e 242. 268, ko e kaungā mamahi he fononga ʻoku fai ʻa e ʻOtua, fani ke fakangalosiʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. 202, ko e mita 168, mo e meʻa ke tau toe hiva. Hoku kaungā mamahi he fononga ʻoku fai ʻa e ʻOtua, fani ke fakangalosiʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. ʻE maama ko hēvani ko e nofoʻanga lelei. ʻE tui mo puna hake ki ai. ʻE kau mālohi ʻo hoku fatu tui. Laumālie ʻo Siosefa Tikāmaʻu. ʻIo. Maʻu kātoa, maʻu kātoa. Laumālie ʻo e tangataʻeiki palesiteni. Mālō. Mālō. Mālō, mālō pē ʻa e pule feohiʻanga, kau maʻu pule mālōlō. ʻIo. ʻA e fītau lalo ʻa e ʻOtua, maʻu pē Sangila, kau maʻu pē vāhenga. ʻIo. Kau maʻu, kau maʻu siʻi kau mātuʻa, siʻi tali. Kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue ʻo e vahefonua. ʻIo. Mālō ʻaupito maʻu pē ʻa e talēkita kae ʻumaʻā siʻi talēkita. ʻIo. Ngaahi fale kau setuata ʻo e fale ʻeiki. ʻIo. Mālō ʻaupito pē ʻEiki Uitō Pule, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fale. ʻIo. Mālō, mālō pē siʻi kau fineʻeiki toka vaivai. ʻIo. Kau fineʻeiki, siʻi kau fineʻeiki hoa ʻo e kau faifekau mālō. Mālō pē ʻEiki mo e mātuʻa, mālō pē siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo, mālō pē siʻi kau setuata mo e toʻo lakanga. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e kau malanga, kau mai kau vakanofo. ʻIo. Mālō, mālō kau lea mo mālō saia me. Mālō. Mālō sola, mālō mo māfānau. ʻIo. Mālō fakafetaʻi. ʻI he finangalo lelei ʻo Hoʻo ʻAfio. ʻO e fuofua taimi ke mau fanongo ai ki hoʻo tamaioʻeiki. ʻIo. Pea ko ia kotoa ʻoku ke hanga ʻo ʻoange ki ai. Toki hā e ʻaho ʻa fai. ʻA e tuli mui ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fiha e ngaahi fononga pea mo e lākai. ʻIo. Kae toka ʻa e lavea ʻo fakahā ai ʻa e ʻofa fakakaungāʻapi. ʻIo. Mau fakafetaʻi, fakahinohino kotoa pē. Mālō. Kuo fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki, ʻoku kavekaveaʻu ʻa e fiefia mo māfana. ʻI he ʻata ʻo e mate he ngaahi haʻi faingataʻa. ʻIo. Moʻoni e lea mei he pilīsone. ʻA e meʻa te u fai. Te u moʻui ai, tuini, pea te u moʻui ai pea mo e fale. ʻIo. Pea ʻoku hā ia homau lotolotonga. Moʻoni. ʻI he efiafi ko eni. Mālō. Mau sio, mau fanongo ʻi he huʻa mo tau ʻo fuʻu tokonaki ʻa e Laumālie. ʻIo. ʻIa Lani kae ʻumaʻā siʻene moʻui ʻoku ke fie pea ngāueʻaki. ʻIo. Pea ʻoku ʻikai ke mau fiu he fanongo. ʻIo. Ofo he fakaofo ʻo e ʻOtua. ʻIo. Kae ʻumaʻā moʻunga, kae pehē mo e kiʻi fānau. Mālō. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻEiki. Hoko ʻo faingamālie e efiafi ni. ʻIo. Ke mau fanongo ʻi he leʻo ʻo e tamaioʻeiki. ʻIo. Kuo ui ia mei he fale ʻo e hopo ʻa e vaka atu ai kosipeli e moʻui fakakaungāʻapi. ʻIo. ʻO fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu siʻomau fanga tehina. ʻA ia ʻoku mau fakahua atu ai ki he ʻAfiona. Kinautolu nau ʻi he poʻuli ʻo e pilīsone. ʻIo. Mālō fakapoloa. Tāpuaki hoʻo tamaioʻeiki ke kavekaveaʻu ʻa ia ʻoku ke finangalo ki ai. ʻIo. Tokonaki he fāmili. ʻA hono tāpuaki mo fakamonūʻia. Pea ke tō e tela ʻo e folofola ki homau loto. Pea mo homau laumālie, ke meʻangāue kimautolu neongo ʻemau taʻefeʻunga. Ke pehē ai pē ʻemau fetokoniʻaki fakakaungāʻapi. Ke langilangiʻia ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngaahi tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi ʻo lahi ni, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku mou fakamālō ʻi he, ʻoku mou tuku pē ʻetau vaivai.